Eh bien bonsoir les amis, alors chose promise, chose due. Je vous avais expliqué que j'étais en train de faire quelques upgrades sur ma CNC avec la nouvelle broche 2.2 kW refroidi à l'eau. Alors évidemment on peut voir ici le foutoir, je vous l'accorde, parce qu'il y a eu pas mal de perçage, d'usinage et de taraudage. Donc forcément tout est tombé là-dessus, mais peu importe, ce que je voulais vous montrer en priorité c'était la plaque arrière. La plaque arrière, alors attention, je monte sur l'échelle en live, et voilà la plaque arrière, tout en aluminium. Et pour ceux qui me suivent, si vous vous souvenez, il y avait à cet endroit-là, non pas un angle droit, mais il y avait une partie arrière tout en bois. Et cette partie arrière tout en bois, à partir de cet angle-là, commençait à partir vers l'avant. La broche faisant pratiquement 3 kg. Voilà, donc effectivement, là j'ai remis le moteur à sa place. Alors il reste encore quelques parties en bois. J'ai encore quelques parties à faire en aluminium, mais bon, je vais voir. Je ne suis pas certain que j'y gagne beaucoup, d'autant que tout fonctionne bien. J'ai fait un premier essai et actuellement, voilà, je suis en train de tout renettoyer, faire quelques graissages. Et alors attendez, on va essayer de passer derrière. Voilà. Voilà pour la vis à billes. D'ailleurs, je m'aperçois en même temps, vous voyez, que là, il me manque quelques petites vis à mettre là-dedans. J'en ai mis qu'une. Bon, ça fonctionne très bien depuis toujours, mais bon, je vais en mettre 5 de plus. Voilà. J'ai quelques inserts à terminer également. Et par la suite, donc, ça va être tout propre. Donc là, je vais en profiter. Je vais faire un premier homing avec vous. Et on va voir ce que cela peut donner. Alors, le homing, il est placé là. Origine. Allez, c'est parti. Alors normalement il n'y a pas de souci particulier, tout fonctionne bien. Ah, j'ai quand même fait pratiquement 3 heures de réglage hier. Voilà le premier, le micro switch pour l'axe Z. Il retrouve ses écarts de 3 mm. Et c'est parti pour l'axe Y et l'axe X. Voilà, rien de bien nouveau. Mais bon, c'était important, car les perçages et les taraudages, il a fallu que je les trouve au bon endroit. Il y a eu quelques modifications également. Alors l'axe Y, voilà, vient de toucher. Maintenant il reste l'axe X. Et voilà, les 3 mm axe Z, axe X et axe Y. 3 mm de décalage. Et voilà le homing en version numéro 3. Alors le petit clac que vous entendez, clac, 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 vient de ce moteur-ci, de l'axe Z, qui en fait a tendance, vu la façon dont je l'ai positionné, a tendance à légèrement onduler un petit peu de haut en bas, de haut en bas. C'est cet axe-là qui fait clac. Il faudra que je vérifie pourquoi. Mais ces deux vis qui sont ici ont tendance, non pas à se desserrer, mais ça bouge pas, mais le bois qui est derrière, ça a tendance à faire une petite caisse de résonance. Voilà. Mais écoutez les amis, je pense que pour ce soir ça ira. Et plutôt que de m'amuser, maintenant je vais ranger. Allez, je vous dis bonne soirée, à bientôt, merci.